Tere hommikust ja tere tulemast vlogi. Täna on esmaspäev 8. aprill ja kell on saanud seal 8.40 praegu ja ma hakkan vaikselt sättima ennast ühele väga ägedale koolitusele. Ma lähen täna siis Apoteeka paari brändi sellisele ühisele koolitusele ja see on just päikesetoodete koolitus. Seal on minu mees Sensilis, Bionike, Aven ja Istin. Need neli brändi siis korraldavad apteekritele, klienditeenindajatele ja siis nende koostööpartneritele sellise toreda koolituse. Päikesetooted, SPF. Minu mõelest tuleb ka rääkima dermatoloog SPF-i vajalikusest ja päikese eest kaitsmisest üleüldiselt, et päikese kiirgusest ja selle kahjulikust mõjust. Ma arvan, et täna tuleb väga äge päev ja ma haaran teid endaga sinna kaasa. Ma olen teinud enda hommiku kohvi ja võikud. Praegu siis on hommikusöögi aeg ja varsti hakkame koos sättima ennast valmis. Nii mõnus hommikune päike on tulnud välja. Oh, imeline! Nii on aeg. Hommikusöök on söödud, kohvi joodud. Ma tegin nahahoolduse enne siis hommikusööki ja kasutasin täna teist hommikut järjest siis uuemat SPF-i. Saan teile siit ka jooksvalt jagada, et olen katsetamas väga-väga paljusid, või noh, pigem paljusid uusi SPF-i enda jaoks uusi. Ja need on nüüd kõik sellised, mille Inki Beauty score peaks olema enam vähem heas kohas. Täna kasutasin siis Madara SPF 30. See on ka mineraalne SPF, sisaldades tsinkoksiidi. Ta on siis selline, ütleme, toon on invisible nude. Tal on kergelt toonitud siis selline koostis. Ta ei tooni nahka nüüd nii tugevalt, nagu näiteks Iduni SPF 30 on, mida ma olen ka kasutanud ja mis on ka siis SPF-i võrdluses. Et ta annab hästi õrna tooni ja pigem jah toonib, mitte ei kata, võiks selle kohta öelda. Lõpptulemus sellel SPF-il on kindlasti niisutavam, selline kergelt säraandev, natukene läikene, sest et ta sisaldabki erinevaid taimseid õlisid. Et ta sobib suurepäraselt, kui sul on kuiv nahk, normaalne nahk, seganahk. Ma kardan, et see võib olla rasusele nahale võib olla mitte nii lemmik. Aga isenesest, kui SPF sulle tundub, et on näokreemi ja seerumite peale liiga niisutav või liiga läikiv, et sa tahaksid, et ta läheks rohkem naha sisse, siis üks nipp sulle, saad proovida niimoodi, et sa ei pane näokreemi hommikul. Paned oma seerumid ära ja selle peale kohe paned SPF-i. Et nii pidi võibolla annab reguleerida natuke seda, et nahk ei ole üle kreemitatud. Aga mul on nagu väga meeldinud see, et ta sellise 20 minutiga umbes, mis praegu on möödunud, on nagu kergelt, ütleme, ma tunnen, et ta on naha peal. Ta ei ole selline, et ta nagu valgub kuhugi ära või ta tuleb täiesti ära kui katsuda. Et ta jääb, jah, niisutav. Nii palju siis sellest. Et nüüd, kell on saanud 9.10, ma pean umbes 20-25 minuti pärast kodust lahkuma. Nii et viimane aeg hakata ennast sättima. Et ma teen kerge meigi ja siis vaatame, mis ma selga panen sinu koolitusele. Sest koolitus toimub väga ägedas kohas. See toimub Ülemiste linnakus. See on vist mingi beach... House Beach, igastas, see on siserand, selline koht on olemas ja liivaga soe koht, ma olen valmis selleks. Siin varakevadel just oli see lumine aprilli algus, et see liivaga koolituskoht tundub küll väga ahvatlev praegu, nii et ma panen ennast niimoodi riidesse, et ma saaksin ka seal liiva sees siis palju jalu käia. Võibolla ma tegelikult võtan endale kaasa ka plätud, lihtsalt igaks juhuks. Nii, ma kasutan praegu Narsi seda Light Reflecting jumestuskreemi. See on üks mu lemmikutest. Jääb alati nagu väga-väga ilus. Ja selle SPF-i peale praegu
jääb väga ilusti see tulemus. Ma tunnen, et alati sellisel kergelt nagu rohkem niisutatud põhjal istuvad ka jumestuskreemid nagu palju paremini. Et ta libiseb seal paremini, näeb parem välja. Et selle koha pealt see madara teeb oma tööd nagu väga hästi siin all, sest et ta on rohkem niisutavam. Nii, siia peale tuleb selline pikem särkleit. See on küll kolverand varukas, aga ma eeldan, et seal on suviselt soe selles kohas. Nii, sokid. Hallid sokid. Parfüüm. Aha, okei. Täna tuleb selline üks odavamatest parfüümidest, noid Tiinas on müügil, Madame Gress. See on nüüd ühe Chanel'i lõhna tube, minu mõnes Chanel Coco. Hästi selline pidulikum naiselik lõhn, väga mõnus. Nii, sokid. Ma tunnen, et ma tahaks seda natukene eest kinni panna. Lihtsalt paar nööpi. Ja siis muidu ta jääb selliselt siit lahtiselt. Nii. Okei. Okay. Ehted? See päike on nagu nii tore. Nii, tuleme vannituppa kiirelt. Ehted nagu ikka. Mu viimase aja lemmikud, kui nad nüüd ei oleks siin sassis. Nii. Kaelakee. Siis pärlitest kaelakee. Ma leidsin selle mageve pärlitega kaelakee uuskasutuskeskusest eelmisel suvel. Cirka 4 €. See on nagu üks ilusamaid 4 € osta, mida ma teinud olen. Minu tavapärased sõnused. Eile tegin endale manikuuri ka, eile oli pühapäev, see oli mõnusalt aega teha selline kergelt nude manikuur. Tahaks käevõrusid ka. Nii, vaatame, mis ma siit veel võtan. Võibolla natuke veel pärlit ja sellist heledat. Nii. Hakkame jääma mõrmis saama. Kuna täna on juba minu mõelest natukene soojem, ma vaatan igaks juks, palju see temperatuur õuas on. Kui praegu on ainult 7 °. Võibolla natuke jahe, aga päeva peale luvab seal umbes 12 °. Hule läige. Üks lumene lemmikutest, selline mõnusalt suvine, kevadine arbuusiroosa. Nii siidine, nii mõnus ja nii värske. Toon see käekotti, telefon, koduvõtmed. Igaks juhuks võiks salli vist kaela panna. Siidi sallis on selline neljakandiline, mille ma tavaliselt pooleks panen ja niimoodi ümber kaela tõmban. Need rohelised küll ei matchi kõige paremini, aga see on vist okei. Nii, näitan teile siis terviklik outfit ka. Ma panin jalga tava need ketsid, mida ma juba olen siin sellel kevadel päris palju kannud. Valged, heledad. See on nii mõnus see pikk särkleit, mida ma lihtsalt eest lahti kannan. Nii et nüüd koolitusele ma ootan seda väga. Ma arvan, et see saab olema väga äge.
see huulevärv on lihtsalt nii mõnus. Värske, suvine. Ma tõesti väga meeldub. Tere hommikust kõigile! Oleme valmis alustama siis tänase väikese kuulete koolitusega ja vastan sisse doktor Liina Tuki, kes Nii, koolituselt tagasi, koolituse staffid on siin samas ja ma käisin ka ülemiste keskuses natukene shoppamas toidupoes, natukene muid asja shoppamas. Teeme jagamise, teeme väikse hauli. Ma saan ka jagada, mis ma siis koolituselt kingituseks sain. Aga jah, see uus nukkamüts lihtsalt pidi minuga täna poest kaasa tulema, sellepärast, et... See on minu mõelest lihtsalt nii lahe. Mulle lihtsalt hakkas see nii meeldima, et ma pidin ta... Sorry. Ma pidin ta põhimõtteliselt kohe ära ostma. Ja ma jätsin ta endale kohe nagu poes olles ka lihtsalt pähe. Ja ma kuidagi nii naudin seda. Aga nukkamüts on siis H&M-ist meeste osakonnast. Et mul on... Ma olen üldse pikk. Ja mul on keskmisest natukene suurem pea, et tavaliselt sellised keskmised naiste mütsi suurused, nii nokamütsid kui tavamütsid on minu peale lihtsalt liiga ümber. Aga jaa, leidsin siis endale meeste osakonnas sellise pruunakas, natukene nagu kulutatud I'll be there for you, kes teab Friendse, siis see on nende tunnuslause, mind väga ei morjand, et siin on see kiri, no ma eelistaks, et oleks ilma. Aga õnneks on ta selline pigem neutraalne. Ja siis ma käisin H&M-is ka meeste osakonnas. Ma tihti ostan sealt T-särke. Lihtsalt sellepärast, et naiste T-särgid tihti on minu kehale liiga lühikese kerega. Et suveks on okei, aga talvisel ajal või külmemal ajal, kui ma tahan, et T-särk püsiks... et T-särk püsiks siis pükste sees, siis mul on vaja pikemat keha, kui seda siis need H&M-i naiste osakond pakkuda saab. Ja siis muidugi üle-ülle aine läheb ja shoppab siis meeste osakonnast. Ja ma vist eelmises vlogis mainisin, et ma armastan viimasel ajal pruuni värvi. No, ilmselgelt. Siis ma haarasin endale pruuni meeste täiesti tavalise T-särgi. Suuruses S on regular fit, ta jääb natukene oversized mulle, et ma olen pigem ütleme nüüdke naiste S ülevalt, et bluusidest, aga no niivõrd mõnus pruun värv ma lihtsalt
armusin ära. Ja teesäkka läheb aegalt ikka vaja. Nii, aga... ja ma käisin ka toidupoes ja kes vaatas minu tühjade pakendite videot, siis teab, et ma olen otsingul, olin uue hambapasta otsingul. Ja ostsin nüüd, käisin siis Ülemiste keskuse Rimis ja leidsin sealt Ecodenta kookosega ilma floriidita. Väga hea skooriga, see oli minu mõelest seal kas 17-20. Siin on lausa Ecodsert ja kosmosertifikaadid peal. Coconut oil, ehk siis kookosõli. Mis te siin veel ütleb selle kohta? Väga koheselt midagi. Nii et ma siis proovin seekord seda. Ja siin on ka kirjas, et on vegan friendly, nii et sobib ka veganitele. Oli hea hinnaga ka, oli alla hinnatud praegu Rimides, nii et ma loodan, et kui sa seda videot vaatad, et äkki on veel endiselt soodukad olemas. Ja minge uudistage, et ma täna õhtul vist varsti proovin ära. Mul natukene veel vana hambapastat alles. Nii, aga ma käisin siis sellel toredal koolitusel täna ja saime kaasa väiksed sellised kingipakid. Esiteks ma võtan oma plätud siit ära, mis mul kaasas olid, sest et selles beach house'is oli ju plätu vajadused. Ma tunnen, et see tukk ei istu siin mitte kuidagi selle. Nii, parem. Siis koolituselt saime kaasa ka sellise toreda raamatukese, kus on põhimõtteliselt kõik SPF-id. Pabe, Sensilis, Bionike, Istin ja Avenni brändilt, nii et viie brändi kõik SPF-id on siia üles loetletus. Ja siis sain selles mõttes ka natukene tooteid. Et kes minu eelmist vlogi vaatas, siis nägi, et ma katsetasin ka seda Avenni uut SPF-i. See on nende ultrafluid, et sain veel selle kingituseks. See on nende siis tavaline, ehk läbipaistav, ehk valge. Sellel ultrafluidil on ka sinise valguse kaitse UVB, UVA, SPF 50. Minu jaoks on see olnud siiamaani väga sümpaatne, et täitsa tore, et selle koha pealt hea meel, et ma sain ühe veel. Siis Avennilt sai siis ka sellise suurema termaalveespray, see on ka alati nagu kuumal suvisel ajal nagu nii tore toode, et seda oli tore saada. Siis on siin Istini keha SPF 30. Selle koha pealt ma olen nüüd natukene, ütleme, lahkarvamusel. Et kahjuks selle toote inki skoor ei ole just kõige parem, et ta sisaldab lausaga punaseid kostisaineid, mida ma ideaalis väldiksin. See sama, sellises sarnases pakendis, aga sinine ja SPF 50 olen kasutanud eelmised suved, on väga mõnus ja see teine on palju parema skooriga, see on 9-20, et see on 0 lausa. Et selle koha pealt ma ütlen aus, et ma oleks tahtnud saada seda teist SPF-i. Nii, siin on ka hästi toredalt selline proviisori klaasist siis veepudel. Taas täidetav, et jällegi väga asjalik kingitus minu mõelest. Siin on ka Bionike SPF-i pulk. Kahjuks ka jõudsin seda uudistada, ma vaatan alati need inki asjad üle, kui ma just päästi tea. Ka siin on üks punane koostisaine sees, et mina nüüd punasid pigem väldin. Ja siis on siin, ütleme sellised igalt brändilt, et siis nii Bionike, Aven, Sensilis, kui ka Istin. Et nendelt kõigilt neljalt brändilt on ka siis sellised, ütleme, väiksed tester tooted. Ja ei kiirustu, siin on veel proviisorilt on kummikommid. Siin on sellised piimhappebakteriga toidulisandi kummikommid. Väga nunnu. Ja siis ashwagandat sisaldavad kummikommid. Ka selline väike saab katsetada. Ma ei ole neid kumbagi mõlemad proovinud, nii et minu jaoks ka põnev proovida. Nii et see oli siis kingipakki sisu ja tänane shopping väike ja hambapasta. Nii et väga edukas päev, väga edukas päev. Koolitus oli väga äge. Väga tore oli kuulata dermatoloogi, kes siis jagas päikese, kaitse ja SPF-i ja kogu uvekiirte lugu,
et kõik need tegelikult teadmised, mida ma olen aastatega endale kogunud ja mida ma olen kuulnud, et dermatoloogid räägivad, et päike on kahjulik tegelikult meile ja põhjustab nahavähki ja põhjustab kollageeni elastiini, ütleme siis kadunahas ja kutsub esile rohkem kortse ja naha kuivust, see kõik on pädev. Oli ka täna kõigest sellest juttu, et ei olnud selle koha pealt liiga palju midagi uut, aga tore oli jällegi need asju uuesti üle kuidagi korrata ja uuesti üle rääkida, sest et need asjad kipuvad teinekord lihtsalt meelest minema. Aga oli tore saada jällegi kinnitust sellele, et tõesti SPF-id on olulised tooted nahahalduses ja päikse eest kaitsmine on naha tervise seisukohalt juba väga oluline. Nii et oli väga inspireeriv. Ja ütleme selles Beach House'is ka seda koolitust siis läbi viia. Ideaalne kohavalik, et selle koha pealt tuli nagu väga selline suvine tunne peale ja oli niivõrd äge keskkond, kus siis koolituspäeva veeta. Nii et ma olen kuidagi jah selliselt väga mõnusalt laetud tänasest päevast ja ma pean ütlema, et nokkamüts võiks olla minu uus alias küll. Mulle väga meeldib. Tšauka! On kätte jõudnud uus päev, uued tegemised. Ma just filmisin natuke aega tagasi ühe Avrili toodetega Instagrami ja TikToki siis video. Avrili tooteid näed ka minu näol hetkel, kohe räägime nendest lähemalt. Aga enne veel, kui me lähme Avrili juurde, siis ma tahtsin teile jagada. Ma panen teid siia korraks. Ma tahtsin jagada niivõrd ilusat reklaam, siis sellist kingipakki, mille ma sain L'Orealilt. L'Orealil on välja turnud uus ripsmedus. See on siis nende panorama mascara. Ja noh, kas te näete seda? Niivõrd suur pakk. Oot, ma mõtlen. Siin ma ei saa teile täit efekti teha. Ma teen selle siit äkki. Unboxing. Nii, pakk on siin. Kas me oleme viltu? Ei ole vist. Nii. L'Orealilt siis selline karbikene ja no näitan teile seda valad. Tadaa! No see on tõesti üks ilusamaid siis reklaamkarbikesi, mida ma olen brändidelt mingi tootega saanud. Siin siis väike Pariis, väike Louvre ja nende uus ripsmedus panoraama. Ma ei ole veel jõudnud seda ise katsetada, varsti teen seda kindlasti ja jagan ka, aga tahtsin seda karbi, no ma ei saa seda siia peale, ma tahtsin seda reklaamkarpidele näidata, sest et see on tõesti väga ilus. Ma võtan selle ripsmedusi kaasa, vaatame millise applikaatoriga see on ja siis jagan teile enda kogemusi Avrili kosmeetika toodetega. Sest et neid ma olen nüüd saanud head ikkagi cirka nädalaega katsetada, võibolla isegi natuke kauem. Ja mul on mõtteid. Vaatame korra koos üle panoraama. Ma olen seda juba ise vaadanud, aga lihtsalt teile ka näitamiseks, et tal on selline plastikust väikeste ogajate, siis harjakestega applikaator. Et ma kujutan ette, et mulle võiks selline applikaator väga meeldida. Vaatasin ka Inki Beauty skoori, nagu ma ikka seda teen, eks ju. Siis kahjuks ta nüüd ei ole mitte kõige paremas kohas, jäädes sinna 3-4 kanti 20. Mis on nüüd plusspunktid on see, et sellesse ei ole pandud ühtegi punast koostisainet. Et siin kohal, eks igaüks teeb oma valikud ise. Aga kuna see on üks uuematest ripsmedusidest, mis on väga populaarne või selles mõttes sellise furooriga tulnud, siis mul oli endal selline lihtsalt sügav huvi seda proovida katsetada. Ma ei saa seda kahjuks täna proovida koos teiega, sest et mu ripsmetel on ripsmedus juba kantud ja selleks on Avrili oma.
Räägime siis aprillitoodetest. Ja minul on tekkinud tõesti ütleme 4 aprilli lemmikut. Nendest toodetest, mis Avril Eesti mulle saates kingitusena. Ma alustan nende peitekreemist. No peitekreem on ka selline tõesti toode, mida väga paljud meist, ma arvan, kasutavad. Ja minul on ta suhteliselt heledas toonis vanilla. Et see vanilla toon jääb minu nahale pigem selline särastav, helestav. Et üle näo kasutada ta natukene liiga heledeks. Ma võiksin võtta ühe tooni tumedama, et ka üle näo kanda. Aga peitekreem on selline pigem keskmisema, päris hea katvusega. Vähem on rohkem, ehk siis soovitan kasutada pigem väiksemat kogus, sest muidu jääb natukene raske võibolla, aga see on, ütleme, kehtiv väga paljude peitekreemide osas minu meelest, millel on tugevam katvus. Ta ei ole liiga niisutav, ta ei ole liiga kuivatav, nii et selle koha pealt väga hea sellises keskmises kohas. Minu jaoks on istunud väga hästi, läheb ilusti nahal laiali, ühtlustub nahaga ja täna ma proovisingi teda niimoodi ja filmisin ka Instasse ja TikToki, et ma kasutasin teda lihtsalt strateegilistes kohtades üle näo, ütleme selliseks kergeks meigipäevaks, ilma siis jumestuskreemita. Soe soovitus, minu mõelest jääb siin umbes 10 eurokanti, et väga-väga hea hinnaga, kehtib 12 kuud, Ökotsert Kosmos Organic sertifikatsioonid, tuleb 3 milliliitrit ja Avrilli siis nii-öelda brändi ise on Prantsusmaalt, aga see toode on tehtud Itaalias, mis on jällegi, kes natukene teab meigist midagi, siis Itaalias tehtud meigitooted on tavaliselt väga kvaliteetsed. Minult saab pluss punktid. Nii, järgmine lemmik. Ripsmedush. Ripsmedushi tuleb aprillil 2 erinevat. Minul on siis pikendav ripsmedush. Applikaator on selline suhteliselt suurem. Sellega on väga mugav toimetada. Ta annab päris iluse sellise minu mõelest pikkuse, eraldatuse, natukene ka annab volüümi. Et ma loodan, et siit on enam vähem näha. Minu jaoks on olnud väga-väga tubli. Ma käisin sellega ka niimoodi ühe korra õues katsetamas just, et kuidas ta peab vastu, kui õues sajab vihma või on selline seene ilm. Väga hästi. Ei läinud laiali, istus ilusti, ei läinud kuidagi silma, ei läinud kuidagi pudenema. Minu teada tuleb seda ka pruunis värvitoonis ja tuleb ka volüümi andvat, et on siis kahtesugust ripsmedushi ja kahte tooni, pruuni ja musta. Minul on must. Mina olen väga rahule jäänud, et super töö Avrililt. Ja siis 2 huuletoodet, mida ma olen ka väga nautinud ja mida ma kannan ka praegu oma huultel. Nendel on siis huulepliiatsid. Minul on siis selline roositoon, roseetoon ja selliseks suviseks, kevadiseks, roosakaks, värskeks, meigilukiks just kui loodud. Väga mõnuse kreemise tekstuuriga ilusti libiseb, ei ole kuiv absoluutselt. Ma arvan, et seda annab kanda ka üle huule väga ilusti, et kui sa tahad üleni huult ära toonida, et selle koha pealt ta ei ole liiga kuivatav või liiga selline vahajas või ebamugav vastupidi. Soovitan uudistada ja ma ütlen ausalt, minu lemmik Avrilli toode. Jah, selleks on huuleläige. Nende nimetusena küll huuleõli. Et ta on huuleläike, huuleõli hübriid. Tuleb mul värvitoonis nudissime. Selline, ütleme, nahatooni, nude, roosakas nude. Aga tal ei ole liiga tugevat pigmenti. Et ta natukene annab sellist kerget nude tooni, aga ta on pool läbipaistev. Selle plusspunktid minu jaoks. Niisutav, hooldav, tõesti selline siidine, ei nakku, ei kleepu, jääb päris heaks pikaks ajaks huulele. Ja kui sul on huuled kuivad või kuivusele kalduvad ja ükski huulepulk või läige ei ole piisavalt niisutav, siis see on seda. Ta on tõesti samal ajal ka hooldav huulel, et ma olen väga nautinud seda. See on super. Mul on tunne, et ma peaks vaatama teisi toone ka, sest et neid tuleb päris mitmes erinevas toonis. Nii selliseid, ütleme, nude toone, lihtsalt läbipaistvat, kui ka selliseid natuke vürtsikamaid, särtsakamaid suveks.
Niivõrd tore. Nii et uudistage neid nelja toodet. Peitekreem, huule, läige ja ripsmedus ja huule pliiatsid. Minu poolt saavad need küll ainult plusspunktid, et need on olnud niivõrd toredad. Rääkimata siis hinnast, rääkimata siis Inki Beauty rohelisusest. Aamen. Nii, aga mul on tunne, et me tänase vlogi siia praegu lõpetamegi. Aitäh sulle, et sa vaatasid. Kui sul on mõni küsimus, siis saada mulle ikka video alla kommentaaridesse. Ja kui sul on mõni video soov või sa uudistad mõne toote kohta või on sul mulle mõni soovitus, siis olen alati üks suurkõrv. Mõnusat aprillikuu jätku meile kõigile. Olge tublid! Näeme järgmises videos. Tchau, ka! Wup, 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 wup. Miau, pau!